Dari produk dari Firecast ya, seperti hijau bentuk antuknya. Ini saya sudah sampai kita pancing dari bahan material ya guys. Terus satu kompartemen utama ini, ada lagi sini 4, wah ada 7 kompartemen ini guys. Dia dimensinya itu, tasnya ini seperti ini, ada untuk 4 kamera. Ini apa tampilannya? Kan? Bagus. Ini ya? Iya. Ada level ground ya. Ini. Terus ada ininya, ada kantongnya. Ini bisa juga untuk camping, cuma dia korek. Bisa juga untuk kita. Ini bisa dipakai begini guys. Ini ada sandarannya. Dia bebannya. Oke, yang berikutnya adalah Zippo guys ya, Firecast. Kita nyalakan pas angin dia tetap bisa menyala. Nah ini dia, tinggal dikasih minyak sini. Wis. Warahmatullahi wabarakatuh guys, salam mancing nasional, salam sehat jiwa raga. Berjumpa kembali dengan Bung Koko Jarot ya. Dalam kesempatan kali ini saya mau unboxing aparel pancing ini, karena ini saya beli aparel pancing cuma ada keterangan wajib video unboxing ya, jadi otomatis saya bikin video. Oke, begitu. Mari kita langsung saja cek it out ya. Ini adalah aparel pancing dari produk dari Firecast ya, untuk adventure fishing dari Bandung ya. Dia seperti eager gitu. Ini dia, wajib unboxing. Bismillahirrahmanirrahim. Oke guys, ini dia. Ini adalah sebuah tas Firecast ya guys, tuh. Wow, mantap sekali. Tas. Ini ada 3 item saya pesan kemarin. Wow, keren, masya Allah, teman cara banyak. Oke, ini dia. Oke dia guys, ini dia produknya. Ini yang pertama. Lihat enggak? Kelihatan. Ya, ini dia adalah tas pancing Firecast Raw 21. Terus yang kedua adalah folding chair ya, kursi lipat ya. Ini untuk mancing santai ya guys, camping sambil mancing. Lihat kan Pak? Ya. Folding chair Firecast. Oke, kita lihat. Wow, ini ada kaki-kakinya. Kakinya ada 4. Bisa untuk mancing santai Pak. Ini dia. Oke, ini folding chair. Satu lagi mana ya? Ya, yang ketiga adalah Firecast Zippo. Koreksi Zippo. Oke, ya, ini saya sudah pakai. Ini adalah kursi lipat ya guys, folding chair kuat. Ini dia. Oke, pertama kita bahasin saja dulu Firecast Raw 21. Ini tas pancing ya guys. Ini tas pancing dari bahan material yang waterproof ya, rapi juga ini. Terus ini zippernya ini dia model waterproof, jadi tidak tahannya, jadi dia tahan air ya guys. Nah, terus untuk kompartemennya ini terdiri dari satu kompartemen utama ini. Wow, bisa
bisa untuk laptop juga nih guys. Ya. Terus 1, 2, ini kompartemen kedua. Ini bisa untuk tempat-tempat lur, alat-alat pancing ya, umpan. 2, terus nih, ada lagi sini 4. Nah ini bisa untuk pancing ya, 4, 5, terus 6. Wah, ada 7 kompartemen ini guys. Banyak. Banyak sekali. Terus ini dia dimensinya itu panjangnya 22 cm, panjangnya 22 cm ini, tingginya ini 33 cm, terus lebarnya 11 cm guys ini guys. Dia kapasitasnya ini 11 liter. Kita coba tes ya Mbak. Ya. Nah ini Bismillahirrahmanirrahim. Keren Pak. Kita langsung dipakai. Oh. Terus keren sekali. Ini pas ini, body pack sekali nih guys. Ini ada untuk kompak kamera ini. Ini ada slot kamera. Ini untuk di sini. Keren juga nih. Gimana penampilannya? Keren? Bagus. Terus Sama ini keren. Di sini ada tempat joran ini. Gimana ya? Ini ya? Ini, iya. Ada. Ada. Nah, itu bisa untuk taruh joran. Misalnya ini, joran-joran begini, joran-joran level road ya. Misalnya ini, kalau level seperti ini nanti bisa kita taruh di sini. Jadi ini ya, banyak case ini. Dia ini bisa untuk kasih rokok dan lain-lain ya. Terus nah ini dia, ini ada road pack ya guys, namanya road pack. Oh bonus juga road pack ini 120 cm nih guys, jadi waterproof juga materialnya nih. Jadi kita coba ya, ini Pak, saya mau coba tes masukkan ini coba. Nah rod yang 2 piece begini, coba saya masukkan ya. Kalau jadi nanti kita pasang. Wow keren sekali. Mantap guys, ada zippernya, terus bisa dilipat begini. Oh ya begini saja nih. Terus ada juga nih. Wow, mantap. Dikasih pendek begini. Nah, ini ada pegangannya. Nanti kita masukkan lagi ke sini. Oh iya, begini caranya guys. Ini Pak, lihat ini. Nanti dipasang begini. Ini juga. Ini ada tempatnya ternyata. Ternyata setelah diaplikasikan itu nanti akan jadi seperti ini. Wow, keren juga Mbak. Kelihatan. Jadi ketika kita mancing pakai dua joran misalnya begini, yang satu masih ada di sini. Ya gitu. Oke, mantap. Produk yang kedua adalah folding chair ya. Kursi lipat guys. Ini modelnya begini. Terus ada ininya, ada kantongnya. Jadi kalau mancing nanti tinggal misalnya yang suka, ini bagus ini untuk yang suka mancing microfishing atau galatama ya. Jadi bisa kantongin, benteng. Dan ini bisa juga untuk camping, cuma dia agak berat guys, sekitaran 2 kiloan kayaknya nih. Ini caranya begini, buka. Dibuka saja begini. Nah, jadi. Terus dia ada kantongnya. Nah, ini kantongnya bisa untuk menaruh. Dia ini juga nih contohnya
untuk taruh rokok ya, korek, bisa juga untuk kita taruh reel ya. Nih, misalnya kita mau ganti reel, nah terus ini bisa dipakai begini guys. Ini ada sandarannya ya. Mantap, nyaman juga guys. Kita coba gas coba. Misalnya saya mati di Galatama misalnya, tak? Misalnya saya mati di Galatama. Kompatibel, bagus ini. Cocok ini untuk mancing di Galatama ini, atau mancing di pelabuhan mungkin ya. Ini dia. Bisa dilihat Mbak? Bisa. Kita kesini coba. Ya, oke, kuat. Ini dia bebannya 80 sampai 90 kilo, terus dia terbuat dari base material 1682D tebal, terus ini metal frame ini guys. Ini besi ya. Oke, mantap. Mantap. Ya, ini sebetulnya pesanan My Lady Angler ini. Bagus Mbak ya? Bisa untuk mancing ini di pelabuhan atau di di pinggir kali ya. Nih, kuat ini guys. Dia lumayan ini untuk orang besar juga kuat ya. Ini dari belakangnya begini modelnya. Nih, nah, ini ada kantongnya. Oke guys, mantap. Oke, yang berikutnya adalah Zippo guys ya, Firecast Zippo ini. Kita buka. Kalau masuk dengan teman-teman, kalau masuk dengan Indonesia, mudah-mudahan barokai ya. Ya, ini Firecast ini seperti ini. Ini logonya. Ya, ini dia. Ini replika Zippo, tapi saya suka pakai Zippo karena dia windproof ya guys. Dulu saya pernah pakai Zippo itu, dia ketika kita nyalakan pas angin dia tetap bisa menyala. Ini dia, ini ada gambar ikan citi kue gerong. Nah ini dia, ini nyari, kopo ini. Nah ini belum isi minyak ini guys, nanti kita kasih minyak ya. Nanti kita kasih isi minyak. Bagaimana caranya? Ini tinggal dikasih minyak sini. Oh. Sama, mantap guys, seperti replika Zippo ini. Bagus lah. Tinggal kita kasih beli Zippo liquidnya ya. Ininya guys. Oke guys, demikian review produk Firecast ya. Untuk aparel mancing ini di batu saya pakai ini. Wah, mantap ini guys. Coba balik ke sini Mbak. Nah, wah ini dia ada kantong-kantongnya. Ini bisa untuk taruh-taruh lain-lain. Ini ada kamera ininya, holdernya. Nah, wah mantap guys. Oke guys, demikian reviewnya. Terima kasih atas kebersamaannya. Dan jangan lupa kalau udah mau sukses, sempatkan waktu sejenak untuk mancing. Oke, salam mancing nasional, salam sehat jiwa raga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuy.